Tack och lov. Det är fantastiskt att kunna rätta sina händer till Jesus. Och kvitt ja, vad är törveren till oss? Törveren är här en frälsare, en som bjärgar oss. Och jag får att undra mig att jag skulle ha som ett ord till ändans och jag ser här vi som möte och jag ser låter som vi har här i Norrland hos någon. Och det kom till mig att färvar. Jag vet att det är några som blir färvar fast och det är några som inte blir färvar fast. Så det är inte. Men årgods innehåller en fantastisk bön. Färger åkara till som är i himlen. Heilagt vara navn tutt. Kommer ryset tutt. Och så vidare. Men det var början. Och himmelen har upptidget med färg var till som är till himlen. Kvar är himmelen? Kvar är du? Björs det att råpa. Eller kan det vara soffa till hans herre och han höjer i himlen. Vi öron. Himmelen är så nær. Prøv att huxa om att det är. Och så kommer jag huxa om nästa sättning. Heilagt vara navntutt. Eller så som det ständer i det gamla danska. Jag vet inte när det är så gammal tillkommen här in i att läsa det gamla danska. Det ständer helliget vorde ditt navn. Och det är nästan det samma som heilagt vara. Men formen är synder örvis. Han är nämligen mer aktivt. Jag är nästan omsätta som halka vara navntutt. Hallowed be thy name, sida i King James. Och det är en mer aktiv form än heilagt vara navntutt. Och det är akkurat som fick tankarna som är ja, men vad är det som händer här? Kan det göra till mer heilig än det du är? Men när han säger halka vara navntutt, så är det något som är vannhalka. Så är det något som är kommit in. Och hver är det kommit in? En vannhalkan av hans navnet. Ja, det kan inte vara annet än som är. Det kan inte vara annet än som en människa. Och vad är det som är hänt? Och navn, så kommer jag också om navn. Vad märker navn? Navn märker egenhet, kvaliteter. Jesus är frälsaren. Han eiter frälsaren. Jesus, det är det hebraiska av Jehoshua som märker Herren frälser. Det är inte fantastiskt. Att navnet till honom, kvaliteten, allt det som han är frälsare. Och vad märker det här? Det är ganska hårt med det alla fyra ganska linten. Er svenning, vi är nog så ofta ni är kursen läge, men sånt är vi samman nästan. Och så också är frälsa. Hvor är det som törvar en frälsare till en som är i nej? Vi har i förrjun tillfickningar stånar, MRCC och sist var någon arbetar i Bradalten till en pastor. Ja, så har vi helikopter. Jag vet en svan som är frälsare. Han är bjärgare. Det är samma år, ja. Han är flera färre ner i helikoptern och tar kiper i nej. Men det är starvet till honom. Det är starvet till systemet. Och vi har lagt närmare till någon. Och så är det, jag vet inte några brandmäver här. Eller slötselig smjauer. Det är sådana som gott kunde inte frälsare. Men bara av några görskon nivå, ja. Men vad är funktionen? Funktionen är att folk kommer i nej. Är du i nej? Ring 112. Alltså ramsna då det ja. Är du i nej? Ring 112. Så har man en hela skipan här man kallar. Kalla av mig och nej är dig. Han där to är du i nej. Och jag ska bjärga det här. Och du ska frysa mer. Salma 15. Hvordan aktiverer vi frelseren?
Jo, allar fyrst vi at virkjenna jo nei. Men tørvar en frelser. Det ikke så lett at helikopteren Tyrland flyger rundt i stedet. Jeg vet om det nekker som kanskje burde vi nei, og ambulansene kører rundt og fer ut av speita, kanskje finner vi dem av venom. Nei, man ringer, man kallar. Det så lett og Jesus eisne fungerer som frelser. Og til imenskan hot, ofta så kanskje skilja vi det ikke en gang, hvordan han greip inn, men her var et hjertens råp, så la suttje jeg på at kalla av meg og nei deg. Og tog han undra at men hvor er ikke ødel frelst? Det kallet som manglar? Det at suttja tørven som manglar? Kanskje sitter du her i Stittlevike 2016. Og du føler til at det en nei inni oi. Og du har rønt imest. Jeg har ringt til imeska instanser. Kanskje i bjergingen her, kanskje i bjergingen her, kanskje okkur helt annet. Men du må rinja rett. Du må rinja til han som frelsaren. Frelsaren okkara sal. Og til her inne vi skulle. Til her inne vi må hitje. Og man undrar seg hvor ståan som det hvor blir alt mer og mer garretande vilt. Jeg skal ikke føre at pensla det ut, jeg kan til bare hitje togintene, så sørger jeg dit hva det Men hva trobeleggjen? Trobeleggjen jeg vet det mennesker. Hva mener du? Vi er mennesker på godt og annet. Og vi har trobeleggere som mennesker. Og så sier man, ja, men altså, det er ikke munnskilt. Det må være foreldrene, nå sitter det her. Det tar gener som jeg har arva. No hard feelings. Etla, hvis ikke til så kunne vi for alltid lommen av rapene her. Her 4 stykker, det nok at jeg av. Etla langer alltid, til lenge om rapene, lenge om der. Her 8. Og så lengt alltid skulle vi fjære. Det samma sett av genom som arvast. Det en sånn kopiering og en blanding. Då kunde jag anker mikrobiologer eller lakne kommer forklare hvordan det fungerer. Men verleggen at vi skulle ha achter til okkara første foreldre. Adam jo skiltna. Adam jo skiltna. Adam beg han og hon. God skapte menneska og boila til syn. Som mann og kvinne skapte han deg. Ja, men hva så problemet hvis god til vi gjørst? Det så god som vi skilt nå? Her kom et syndafall. Og jeg får ikke fortelle deg noe nytt, kanskje fortelle deg noe synd til øres og mata. Ta i god sette menneska i gæren, så sier han at de skulle sette en firewall rundt han om. Han sier at de skulle værveida gæren. Jeg hadde lyst til det. Og de skulle durska gæren. Vet du hva året værveida mersker? Det er mersker at gira inn. Og jeg kommer også om teltemal. Det kan godt være at det er anker her inne i mer forstander på telter enn jeg. Og det kan godt være at det er anker som er mindre forstand på det. Så. Men til nega vi gjøre, og vi opplevde det ikke for grunn lengst siden, man får virus all opp. At helt, det bra det. Virus all opp. Og så bruker man firewall. Og det nega vi at man i programmen setter opp en av skipan som teker det her. For disse firewallene. Og godt sier vi Adam, du skal hekne den gæren inne. Oh boy, en gesture. Det leser. Han atlas her inn. Annars har han ikke sagt så. Det er onker som atlas her innom. Og hva henter? Vi kommande obotne gesturen, viruset. Man kallar virus för imus, man kallar det annat för ormar. Jag helt passar jag ordentligt allt lättare över. Ormen kom in. Man kallar det för trojanska hästar. Vi öron när det kommer in vid omkring öron så ligger det här i dväla intill det kommer fram.
år 2000 minns jag det var öligt uppståndelse att det låg såna virus alla ställen all chipan för att brottna samman. Men verkligen är han det virus kom in i chipan. Synta för det hur just det. In i kvarja chipan. Skulle vi vara synta vi tar vi snackar om gener Janne. Halt in här in och hjärta människans. Vet du vad ett gen är? Bestämmer det det är ren information. Det är ren software. Prøv å huske meg det her. Her standa bokstaver. Rett om man er rett og i tveimålsånden spiralen i etter. Ha? For å snakke om det at det her har utviklet seg fra seg selv. Hallo, altså. Vi har 6 milliarder imensk år i New York som definerer hva vi er, og det er ren software dit. Vi snakker slett ikke om hardware, vi snakker slett ikke om kroppen. Men inni og i hver cello finst kvært forrit år. Året har en taleide ut. Han sier vær ljós og ljós vær. Og han sier jeg vil skaffa menneskene, og han taleide ut. Og han blåste livsandan ner i människa och människa var livande sånt. Downloada från himlen. Är det fantastiskt? Så vad är det? Vi är då inblåst av Gud. Vi ända, inte bara Guds år, men ända vid. Och det bor i oss. Det här är en ävenleiten som han har lagt i hjärtat här. Ta vi skilja kvart tid visst att det är just en hositerie pratkarna. Det ligger her. Inni ui okkon. Her sin evenleiten. Det her, det er nekka mer. Det må være nekka mer. Men hva er det så ikke ødelig her i kvalde, nær sagt, og dørda ikke av frelserne? Hva er det ikke bare ødelig frelst? Det er vegna viruset. Synden som kom inn firewallen, og inn ui hettar. Det er kallet for hjärsta, men det er faktisk hendan kjaldnan in i telten vi kunde kalla det för det. In här som heter programmet sitter. In här i software är halt här in heter virus. Vet du hur virus fungerar? Det är ett öliga orant virus. Det är det ofta. Och blir skilt på russar att där finner på sån orant virus. Men det här virus här det har två ganska trutja huvudsenheter. Och han ene är att det här var ett totalt styckne för det. Skaparen. En futsin skapare som kommet inn, og det ligger som akkurat som programmering i ujok. At god, eller ikke har vi god programmøren, han det her skaparen her, han da vil ikke ha vi gjøre. Skal han være harry? Altså, hver eier med? Jeg må eier meg selv. Det er virus. Det er maten som det er så orangjørst, og det ligger i hver tanker i ujok. Som mennesker. Passar det? Nu kunde jag själv mäta om det alla sagt det lite men jag hade mig till som orgods. Vi är människor. Vi är befångt vid det. Och men ett annat det är uppåt oreinare. Det är god, är god. Ha? Och vad är en god? En god är det som du budgetar för och aktar. Det är definitionen av en god. Och God i himlen säger att vi skulle akta han. Men vad gör vi människor? Jo, det ligger i virusen. Det ligger i sån här kodene. Det här heter ordanen som kommer in. Nej, du ska faktiskt tillbe dig själv. Och det är en egna lister som du ska tillbe. Och vad gör det för? Det är god. Är det att gevärna det? Kunde vi, nu ska jag sprida en ordanen spårning, kunde vi helt se om fru från här själv? Eller skulle vi bara peka etter öron? Det är nämligen 3 egenlegen som heter virus i över. Ångan till att sutja sina egna fejl. Allt det jag pekar etter öron, det var han, det var hon, kvinnan som tog av mig, och så vidare. Och svarte per enda inte god. Ja. Men det ligger i som genfejlen och i som virusen som är kommit in, det är syndafall. Som är kommit in i hjärta människans. Och jag vill säga då du sagt feilen av en norr människa spekla där. Ja?
Vi spekler oss i hver ør. Det sagt? Det sagt tid. Og dette viruset som ligger her, som gjør det her, at vi har motstå mot god. Vi har et stikkning imot dere frelsere. Ja, men altså, vi jo bare dyr, blir det sagt. Vi jo bare ment fra oss opp etter. For verden som man med den andre vekkene hessa liknende, at vi mennesker, vi jo bare dyr, vi må bare leve hessa instinkten ut. Og jeg leser et avhørt utsagn fra bretska statsmannen Benjamin Disraeli, han sier i 1844, han tar seg om lærerne til Darwin, og dette var et attersvær. Han sier så leis, spurningen i hessen, menneska, apa, eller angel? Og så svarer han, min herre, det, og anglasøyen. I'm on the angel's side, sier han. Og i vreie og anstikt fordømig hetta nudja tøkotanna avstøy. Citat slutt. Hvor sier han til? Til enda og hjertanen til Benjamin Disraeli la hendan her hetta goddommelige inni. Vi tar det, og til tog bardagen inni oi, middelen godt og ømt. Vi som god skapt, men ønskaperen, viruset som kommet gjennom. Så la vi, så la okkara støva. Hvor sier jeg dette? Hvor bruker jeg tog på dette? Jo, til okkara tørv for frelseren. Og det som jeg begynner ved å si halka ved navntøyt. Han ser en navn som lagt i okkon som dolka. Navn hans merker, han ser en natur, han ser en rujtje som i okkon. Lærersveien han spurte Jesus, hvordan er vi Guds rujtje? Og han sier vidt der, Guds rujtje i dikkom. Kan man ikke vi? Det så fantastisk? Nei, det fjøtra. Men det ligger her og råpar og skrutsjar etter enderlås, etter frelsaren. Og menneskan røyner hettar og hitt. Kväll etter råpar. Det en virus alla för gångt. Så det inte gångt alla tog att det kommer upp här i sån låpon. Vi känner det väl som människor, ja. Och det är inte problem inte plötsligt att nu är alla upp. Nu var det en trojansk hästar som blev aktiverad. Och vad händer? Kvar för att såret kommer upp så kommer en sån rockning. Nämligen en feil fra båen. Og telter som virusbefangt der, der fettlast opp i sånn her fra båen om her galt i systemet, og det håper seg opp i skipene. Så det er og hun kører bare sattene, og det enda så er ikke plass etter, og blave skjermer av og de som kjenner Microsoft. Og så gjør det. Hva er det som henter? Får vi drekke Jeppe? Och så det var det konan skälta jag till han drack. Okej, men kan vi dricka så? Ja. Eller det just trubelagen att systemet är fullt. Jag kvar jon. Jag synda skuld. Kan det frasagn om kristen i pilgrimsfärden. Kristen i pilgrimsfärden John Bunyan är älskad där så. Och jag vet att hon är för vi affärer. Jag måste det flere tås vi folk och det känner han slett. Och jag säger hallå alltså, de må känna bojlagrunnsferierna. Kristen och bojlagrunnsferierna var just i hans stöv att feil framboannar det var blivit fast och han bär upp på sig här byrjena av skuld. Och det tänkte han i Og han gikk fra en og til annan og sier, det ute vi oss. Det totalt galt. Men hva hendte så? Han fær et år, akkurat lussalt år, han fær, du skal fære til frelseren. Fær til krossen. Fær til her som byran kan takast det av.
Så det fantastiskt. Och vi har upplevt den här inne. Vi funnet, vi kallar vår frälsaren. Vi ringte och ett vei, eller hos den og eiter. Og Jesus kom. Og han frelste oss. Da vi bøygde oss nye vid krossens fot. Som det fantastiskt. Kom det til syndene? Jeg vet ikke, jeg har ikke om syndene nå av dagen. Men fyrre tøyene, la oss si det så lett, fyrre tøyene, da jeg faktisk ble herlig frelst. Så var det typisk som et urslit av at jeg hadde vært i syndene. Jeg hadde vært i nei av seg sjølven. Den virusen inni oi som bare heier håpa seg opp. Synda skuld. Du en syndare. Du hettere. Du hit. Og man kan skal rønte at gjøre som Jeppe. Eller akkurat annet. Bare for jeg kvelda. Bare for jeg halda livet ut. Hva hender vi kristne? Jo, det hender til at synda byran. Hun ruttlar av honom. Wow! Vi krossens våld. Helt fantastiskt. De får läsa så när för att visste det har glömt det. Och finns det I läsarna när för att rasta I och onkel Lustig då. Vi har faktiskt lagt den ut, begynt att lägga den ut på YouTube så hvis du skriver på bilden så kan du börja lusta här visst det har glömt det. Inte det lästa men det den kommer så. Fantastiskt så. Hentan byrdan av synda skuld ruttla I av. Och det trejten fyra att man överhuvud kan komma vidare. Det detta systemet som fullt, tjockfullt, proppa helt upp av feil fra banan. Verur rensa. Låt mig spyrja en avhållvärd spårning. Vär det enden av feriene til kristne? Vi det så til. Til som jeg har lyst på illeggsverden, ikke svære. At line. Vi det enden av ferien. Nå er han jo blivet frelster. Edla var da byrjanen og på en av ferie til honom. Jeg har det sagt. Vi bare inne I kapittel 2, tar vi bidrar ruttlar av. Og vi tar negva kapitler etter. Her kristen gonger og jøgnon bægelukt og overlukt. Fjødel og delar. Han misteker seg som I vet kvart. Ja, men maveren frelster. Maveren har finnet et nytt liv. Han har finnet syndaskuldene korta atterom. Fragrangen einfalt. Fragrangen at ett eider synda skuld, ett annet eider synda grund. Synda skulden han råkningen som kommer ut hver fer man syndar. Jeg du prøver kort for kjøtt om det. Og så stender en med en slikkvinn her og man får en råkning. Man får en båt. Skuldar brevet som Jack åkner motor. Så tynger åkner nyer Jesus. Hvor halda vi postjer? Jo, til å minnes det som Jesus gjort. At skuldar brevet ble strika. Vi hansar att dyra bara blå. Så det fantastiskt. Efter du tänkte av synd av skuld, fär till den rätta instansen vi tog. Han som kan stryka till en synd av skuld. Men synd av grundsida, vad menar du vi? Virusen. Hvordan vi tog? Synden, hon här än? Och kvar är det tack för att jag kan leva? Vent eider etta tiltak her. Og det eider jeg vil støvot venda atter. Støvot venda atter til han som tog okkara synda byrå. Hvor? Til samme instanser kan ordna bæge synda skuldena og synda grundena. Men maten er synda imensker. Næka henter vi einar nu, synda grunden, men synda skulden. Vi kallar det for
halkan av okkara liv. Halke herran og gjørston tikkara, sier han. Og vi börjar ved å si, halka være navntøyt. Det er det som vi tås om. Vi tås om det her, at liv okkara. Av hesten her, av programmøren og forrytaren. Han sitter her ved okkara livet og sier, jeg får ikke slippe sånne her programmene som jeg har gjort. Dette som jeg har tala, dette får jeg ikke bare lete fære sin egna ved. Jeg får inn og ratte disse feilene. Dette her stikkene i måter, enda motstående måte gode, hun kan rattast i okkara livet. Dette her at skilte på ånder, dette kan rattast. Dette her, hvor god i livet noen? Hva det som skal bortja det nye for? Det din egne lyster? Oha. Kanskje kom jeg for nær. Men jeg taler fra meg selv. Jeg snakker ut fra meg selv. Hvor god i min liv? Og vi helt her som gummi neste ved veien. Altså, vi helt her nere i okkara dagliga kristenliv. Det som henter at ta i programmøren, nu skal det gjøre kjøtt. Maten som forridaren, teltemaveren, finner det av om virus enn i systemen. Hotteren han yter til å framprovokere. Man ser det trust av gibban. Hvor mest du så ofta spyrja? Hvor alt dette hender må? Kjenner du dansen? Hva Jesus i ødelsen her? Hvor det ikke bare løy i en sånn rosedanser? Og typisk, da du krøster en appelsin, så kommer appelsinsaft på sjur. Da du krøster en menneske, så kommer menneske lilla ikke på sjur. Og aftan så hugsa vi, kan jeg ikke halda munn eller kan jeg ikke hettar, kan jeg ikke beherska meg, eller kan jeg ikke, og så videre. Det rein menneskelig. Velkommen til klubban dit. Vi ødel her. Mennesker. Men det som henter at ta i hettar vi framprovokere i okkara løyve, hva det så som skal hente? Akkurat som første fer. Vi kommer nei. Vi kommer nei av oss sjølven og flutja til frelseren. Vi renner til frelseren. At du bare fengt til i kveld, glem alt mulig annet som har hendt. Men minst bare det her, at hver jeg løter som tar tørvar, hettar, du sørst tørven i din løyve, flutja til frelseren. Hvor? Han vet. Han vet akkurat hva som han gjør. Hva det som hender ofte i okra livet? Nei, jeg må pynta meg først. Jeg skal la de en, så jeg kan ikke fære så leis. Jeg kan ikke fære på hendene mat. Men klart, jeg må pynta meg først. Det så leis han sier? Det så leis han sier? Han ser inn i hjertet. Han ser inn her som det virkelig ganger fyrir seg. Inn i hjertet. Forboi alt det her. Fram vi bæge pinten og så. Jeg vet at jeg her sjálfur. Vi ødel her. Man røyner, hvis jeg ikke sinter av hæsen og sinter av hæsen, så ser det ikke penere ut. Men bare det som det snur seg om, slipper han ta fram med ratta okkara liv, det blir en oærlighet. Hvis det han brev sier så leis, hjarta vid sinter okkara. Han, hvor? Forrytaren, frelsaren. Han trofastor og rattviser, så han, hva? Fyrirgiver sintenar, så sinta skuldna. Og han får inn av pilka vi programmet, han rensar oss. Han rensar oss fra disse orattvisene, så virusen som har kommet inn i okkara liv. Ja, men jeg har lengst siden gjort det her. Det er ganske det som er problemet, det får lengst siden. Kvant det? Hver jeg løte at akkurat vi framfråker i okkara livet, da kunne vi flytja til samme frelsere som vi flytja til første fer vi møtte om. Og at det her eiter er frelst. Ikke vær, men det støvt. Jeg vet ikke om de kunne bruke det nækka, men det her det som helter mot liv kørant tid.
Ja, men du blir fullkommen? Nei. Men så länge som jeg kommen. Ikke det at jeg fullkommen, det sitter jeg, ja? Ikke det at jeg langt var fullkommen, men så länge som jeg kommen. Jeg glemmer det som atten for jeg for til fjær. Hvordan får det? Jo, synda skulden, og vekk. Men jeg støvner mot malen. Hvordan gjør jeg det? Vi støvet at overgjeva meg til frelseren. At liva nær til honom. Hvordan? I bøn. Vi har lest hans her år. Vi har bare prøys honom og tilby hans støvet. Til maten som henter her ombrøydingar prosessen. Henter rettingen av okken. Vi vil endre nødja. Det er fra deg.